itu agak besar itu dan motor. Tak ke dalam, nanti kalau dalam jalan. Bu, Avatar. Ipul lagi hai. Rusak apinya, apa ini? Kita apa di kali ini? Boleh kita api, boleh. Makanya gini kan kau udah disinya wadah kayak semalam mungkin tiba-tiba 12 pecah nego. Ada teras untuk jualan kan, teras samping ini. Berarti malam itu berarti. Baru kemarin kita dosak kan itu. Ini benar.
Kur bang. Iya. Rame. Emang kur-kur mau ceng, kita orang tuh situ semua. Saya buat konten, macam itu. Bilang aja di pucuk itu, nanti aku panjat Orang pucuk itu. itu tiap hari awak anu kok gak Jadi ada. ngangun situ, nanti aku panjat pucuk. Oh nggak tahu, dia di atas. Dia di atas. Hah? Yang belah sini kan? Yang pendek. Tadi dia nggak akan jaga itu, kerjaan bagus dia. Cari cuaca. Itu jalan apa namanya? Daerah Pak Bangil. Mbak kami jalan Tenggiri. Ada yang jalan besi gemuk di